Kaito lobjak thon hari jeng dini ne chini panda godor worship service jeng channel bukak thanglai puilano jeng lamsago jeng Borgathal Baptist Pastor Circle ni ngai choir jeng oronor nubuskango bachajak jeng kaito ni mungui loblainai bini munglo jeng oro bori lainai hari jeng puilano tongthok lai chini khano srang lai jeng saksakno prepare ngai resab lainai Jisu ni pal siklaro Zaman sak khaklok lai sung ya phakrop ma baike sini kaito no sung lob lai nai te borom kla lai halo cha acha sung man khang gang ge ang konya sigla roblana asuk fungo sung tv no khlanya nukha ge fan dong khang ge ang koinai je basai manai sung basai resab lai na dam hin je basai manai na ang koyo and especially chini choir team rong na ang koinai gabang ma circle ni choir team no sung no logiri de basa oi sung pal khe resab lai nai Jisu ni pal sigla ro kaito na hani bororo pito johon jakopol har pirir lai na kaito na hamzak makok no Jisu ni pal siklaro kaito na hani boro pito johon jakopol har kaito na hamzak makok no haktal na haktalo sungla thangna langma ni pohor no musurna haktal na haktalo sungla thangna langma ni pohor no musurna hapai thak zorawo sungkhogna Kristen siklaro Sekang di buskango Nahar di Kristono Baldi krosno Kristen siklaro Sekang di buskango Nahar di Kristono Baldi krosno Johon jakopol har pirir lai na kaito na hamzak makok no Jisu ni pal siklaro kaito na hani boro pito johon jakopol har pirir lai na kaito na hamzak makok no bangwa pholaro hamsalaja murut nai kurike birman mangja bangwa pholaro hamsalaja murut nai kurike birman mangja Borokno khasung makok salanya Kristen siklaro Hangnai sung mo thangnai Krosno balnai sung le Motok bothupna Kristen siklaro
Popotuna Pito Johon Zako Pirirulay na kaito na hanjak na kopna Jisuni palsik laro kaito na hanboro Pito Johon Zako kolha Pirirulay na kaito na hanjak na kopna Pirirulay na kaito na hanjak na kopna Sasang Sino Panda kaito hanjak manisa Thank you sir fan ka ya phada khromalai jeng sak sak ni bagai dini phung aidrobo kaito jeng hamari khlai jeng sak sak oro sogoi mane bagai sak sak lo jeng ya phada khrolai man kaito ni bagai sak sak ni bagai amai kaito lob jak ya jeng resap lai nai jeng sa sang thon Jumpa Samsung Piri Bhai Situng Suntara Sulit Rasa ni bagus Pari Tongpano Motong Tongpano Napsani ulo komor thana Haidi sukma thana Napsani ulo komor thana Sungsa Samsung Piri Bhai Situng Musik Boho Sungsa Samsung Piri Bhai Situng Suntara Sulit Khatung na kebang Maya Tongpano Orke haplai jesini polale Orke haplai jesini polale Jisu norom yase Sungsa Samsung Piri Bhai Situng Jisuni Poho Sungsa Samsung Piri Bhai Situng Sini Suri Maniban Sini Suri Maniban Sini Suri Maniban Lob mong besap ebaga sambo sejak tongo 118 verse 24 sejak tongo
subrayung sa o salno ang snamani dai o salno rugai jing tongthokna hina jaga barsa sijako awan bagi ang goinai dini oro manjak phane joto takok te buguk songno jing o salne bagi kaitono hambar lai lober sab lai Ani buskang muna tongkang Ano hamjak nai sale sungsaro kurika Apano kare ang lugya Sunsok layang gemay tongkro Ko hamjak mathak manya Kaki pulu rukut tongka Ko ano hamjak go Apa nino ka asik rangri tongbayo Wana yawi tongui mano Mayok kuyo buksak laidang pina Kamu bigra hayang mato Sunsok layang kemai tongkro Ko hamjak mathak manya Haki pilih rutut tongke Ko ana hamjak go Bini thane ang tongpu belai tongpo go Thokang lukmano Apa nino ko tongpru belai tongpoko Ang nakar sani tongsina Sunsok layang gemay tongpru Hamzak mathak mania Haki pilih rutut tongke Poano hamzak go Ang sunsok wana bay dukur nai sano Potong theri mangkha O sungsar jolma jolsano khatung liya Bini nai thokma pai tongo Sungsok layang kemai tongpro Hamzak mathak manya Haki pilih rutut tongke Wana hamzak go
ya nahar naike kuya palu kuyang kiriwo bangsa di kai torne Kristo holong kraksa kawo ang basana susah nobar kotor kaibo subayang krilia osin saro ang nobraise kosto ang kumawo wana poza wa ang klugo kaitor suka jadi Kristo holong kraksa kawo ang basana nobar kotor kaibo subayang krilia am jok mawang tong pano prosno ang nahar tong sinar nung sinsar no mesen mani ano phan pragridi Kristo holong raksa kawo sinsar no bar kotor phaibo Subrayang kriya Kristo holong kraksa kawo sinsar nobar kotor phaibo rusap mang tongna binis namjak maneiro busuk se nai thokma nai di panthor mai kul rokba busuk se musang manai di binis namjak maneiro busuk se nai thokma nai di panthor mai kul rokba busuk se musang manai di ani khub bayan slaiba kaitor no lop mang tongna sapung hopung lam kologo angle rusap mang tongna ani khub bayan slaiba kaitor no lop mang tongna sapung hopung lang kologo angle rusap mang tongna asuk bolong rokba nai thokma bara nai di
tuislang ropa Sungsar nai thokma nai di Hasik bolong ropa Nai thokma bara nai di Tuima tuislang ropa Sungsar nai thokma nai di Ani kuk bayan slaiba Kai to no lomang tonga Sapung hopung lam kologo Angle rusap mang tonga Ani kuk bayan slaiba Kai to no lomang tonga Sapung hopung lam kologo Angle rusap mang tonga Tal sala putri roba Sungsar nai thokma nai di Kumbarok tok sapung aba Oh hale musang manai di Tal sala putri roba Sungsar nai thokma nai di Kumbarok tok sapung aba Oh hale musang manai di Ani kuk bayan slaiba Kai to no lomang tonga Sapung hopung lam kologo Angle rusap mang tonga Ani kuk bayan slaiba Kai to no lomang tonga Sapung hopung lam kologo Angle rusap mang tonga Angle rusap mang tonga